A lu ai manap, American mungdan Washington DC mare Daju RFA Jinghpaw Nsen kabu gara hkap tau hkalum la ga ai. Dai ni Hkristu shani 2022 September 12, bat langai jahpawt shiga lamang hpe ngai Lahpai Naw Din lit la tam taw na re law. Ndai bat shiga lamang hta, hpa hpa sha ma ai, hpa hpa sha ma ai. Nkau gaw n lu ma, dai jang gaw shada gan hkoi la di na, e n gu a, abye arang dai hku hkoi sap hkat na, hpa hpa sha na shalai na ma ai. O, nam hkan na dan e, nam law nam lap ni hte e, shalaw ai na dan e, shani gaw bungli galaw ra jang gaw, nkau mi gaw jahpawt gaw shat sha ai, bai na, jahpawt, yan shat sha na, shana n ga de, shana yu wa n ga jang gaw, hpa hpa sha ai, dan e gaw ni e, nga ma ai. Jinghpaw mung Sumtra Bum ginwang kata, Yuli hku a majaw, malu masha hku hku hpang wa sai lam hte, karum tum lu la hpang wa sai masa lai seng nna, lak mi tam tawn ai shiga ni hpe na lu na re. Shaning 50 hta kalang byin wa chye ai Yuli hku a majaw, Jinghpaw mung dingdung hte Mali Mai Wa Lawng bum gam sha ni hkying lam gaw, lai wa sai August ta ka-ang daram kaw nna, n-gu malu masha n nga yak hkak hkrum wa sai nga nna, asuya n re ai hkyak hkyak karum tum hpung ni tsun ai re. Ginra masha ni hkai tawn ai yi mam hte kaga nsi nai si mahkra hpe ma ja mayat maya law htam wa ai yu hpung ni sha jahten kau ai majaw, dai ning na mangai ta ten dan la na mam n nga mat ai majaw, lusha hku hku hpang wa ai re ai lam, ginra masha ni tsun ai re. Ndai ginra ni gaw, Sumtra Bum hte Njang Yang ginwang kata rai nna, seng ang ai asuya ahkang lu Myen Hpyen Kawngsi hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO ni ahkyak la hparan wa ai masing, n mu lu ai lam, ginra masha ni tsun ai re. Tsawra ai nu wa chyum ban ni e, akajawng mayat maya law htam wa ai yu ni, ginra masha ni hkai tawn ai yi mam hte kaga nga manga nsi nai si ni mahkra hpe sha jahten kau ya ai majaw, malu masha n nga hku hku wa ai, Jinghpaw mung dingdung bum ga de, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw, Jahaga hku nna, n-gu sau chyum ni, lai wa sai bat karum jaw sai re. Yuli hku ngu ai mam yi sha jahten ai yu hpyen kaba hkrum sha nga ai, Myitkyina Putao mawdaw lam, Sumtra Bum ginwang kata, kahtawng jahku na tum ta htinggaw, 254 tup hpe, Myitkyina Daju Jahaga kaw nna, September praw 7 matsat hta mawdaw yan hte n-gu buk 200 jan hte hpawn, jum sau ni jaw garan sai re. Ndai lam hte seng nna, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw Jahaga a kyit hkai dap lit hkam, Salang Zuktaw Tsawm Naw, ya na zawn tsun ai re. Htinggaw gaw 254 tup rai nga, dai hpe anhte htinggaw 254 hta, htinggaw mi gaw n-gu buri buk mi hte, sau hkan manga re bu mi tau mi hpra, bai na jum hkan manga re htup mi hpra re hku rai nga, dai hte sha naw wa lu jaw da ga ai. Sumtra Bum ginwang kata, kaga ginra ni de mung, Yuli hku byin ai lam nga ai kun? Na da ai, ya na da ai kaw pyi naw gaw, ya htinggaw yawng kawng yang htinggaw 500 jan grup yin hkawt law nga na re. Dai gaw, anhte ndai Namta Yang mare ngu na ha, Liyan Gumrun ngu na ha, Nbau Tu ngu na she, ndai Ndup Kahtawng ngu na ha, Ngau Nbawn ngu na ha, Nlang Kaw, ndai hte kahtawng mare kaba kru hte dem ga de na matu bawng naw matut mahkawng rai nga ga ai. Yuli hku hkrum sha nga ai masha jahpan ntsa lam gade rai na kun? Gaw anhte myu sha ni ndai uhpung hpawng shagu ya maigan de nga ai kaw na ni mung de, i dang di dang dep ai daram sha pyi naw gaw, i anhte ga shawn laning mi tup na matu n rai tim pyi naw gaw, shata mi shata hkawng hka mi lai yang lai ngu na di jang gaw, nang de mung shi hte shi chyawm gaw, i bai kayin mai lu wa ai malu masha, anhte sharam nna gan laning gaw, i sharam nna nanhte sha let re na, tawt lai lu hkra rai gaw, dai hpe dep hkap lu na matu gaw, i dai hku na chyawm naw gan karum mi di shadaw lu yang gaw, grau la masan sa na re mu. Hpa majaw tang a, anhte wa masha wa chying kaba lam hku, kawsi hpang gara hkrum wa ai hpe mu mada ai le. Ya, ngai gaw du taw nga jahpan sha pyi naw gaw, hkying lam rai wa sai gaw, dai pyi nta htinggaw jahpan yaw, nta htinggaw langai gaw ngang gaw, nkau mi gaw manga nga na, nkau mi gaw mali nga na, nkau mi gaw masum ma lahta de hkre na nga, masum hte matsat i, rai matsat dai lapran na rai na rai nga. Mawdaw hte karum tum htaw lung wa ai shaloi, pat hkrum ai lam ni nga ai kun? Kaga mayak gaw n nga ai, rai tim dai lung wa jahpawt dai wora myit sung gaw dai, anhte shanhte ndai hpyen masa hku na lai mi, i, jep joi ai hpring ni naw nga na dai gaw, aten 3200 ram gaw shana gaw ya, dai sha re ai kata chyawm gaw hpa n ra. Anhte htum hking ginjaw kaw na woi awn ai re majaw gaw, ngu na le i, dai ni, tsun hpang shanhte mung bai, mung shawa na matu re nga, shanhte mung bai, ashe ya nga ma ai. Dai majaw hpa yak ai lam gaw n nga. Ndai bat shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai. RFA hkam dat la ai yawng hpe grai chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa chyum ban ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai chyeju ni hte hpring tsup nga mu ga law.